Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп ажәабжьқәа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа аредакциа ажурналистцәа. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәыуа Аԥсоу аушьҭырҭатә ҭыԥ аҿы атуристтә сезон аҽазыҟаҵара иазкны аилатәара мҩаԥигеит. Аурыс турист Аԥсны дадԥхьалатәуп. Уи азы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵатәуп, аинфраструктура рҿиатәуп. Ҳара иаҳбоит ганкахьала Краснодартәи атәылаҿацә, егьи аганахьала Ҭырқәтәыла, Қырҭтәыла атуризм иаҳа-иаҳа аҿиара ишаҿу. Ҳаргьы аконкуренциа ҳаҵамхароуп, иҳәеит аминистр. Иара убасгьы иазгәеиҭеит, аҳаирбаӷәаза шаартугьы, мшынла Шәачантәи ишаауагьы, зегь акоуп атуристцәа рыбжеиҳараҩык аҳәаа иахысны Аԥсны ишаҭаауа. Убри азы ара аусура рманшәалатәуп, иҳәеит иара. Иара убас аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны иазааҭгылан аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу арыцқьара азинхьчаратә уснагӡатәқәа рырӷәӷәара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Ҷыдала иалацәажәеит адронқәа ржәылараан аҳәаа аусушьа азҵаара. Уажәазы Урыстәылеи Аԥсни рҳәааҿы аушьҭырҭатә ҭыԥқәа рҿы аусурақәа цоит. Урҭ анхыркәшахалак ашьҭахь, иахьазы ҭыԥк акәзар аус зуа, 10 аус руа иҟалоит. Аҳәаа ианахыслак игылоу амаршруттә машьынақәеи атаксиқәеи рызҵаара иазааҭгылан. Аилатәараҿы ирҳәеит амашьынарныҟәцаҩцәа рхымҩаԥгашьа, рысасдкылашьа, атуристтә шәарҭадара уҳәа ҷыдала хылаԥшра шаҭаху. Ҳаиасып алада амрагыларатәи атәылақәа рҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рахь. Жәабраан 28 инаркны Иран иеиду Америкатәи Аштатқәеи Израили арратә операциа иалагеит. Аԥсҭбарақәа иаҳа-иаҳа иацлоит, Ирангьы аҭак ҟанаҵоит, Израиль аракетақәа рыжәырҵоит. Иара убас Тегеран иаартны иқәгылоит алада амрагылара атәылақәа рҿы Америкатәи абазақәа шԥыржәало азы. 503 рзы Катари Бахреини арԥжәагақәа рыларҵеит. 503 рзы Иран алахьеиқәҵаратә церемониа мҩаԥысит, ишдыру еиԥш, асабша аӡӷабцәа аҵара ахьырҵоз ашкол иалахысит. 160-ҩык ҭахеит, абжеиҳараҩык ахәыҷқәа, иааидкыланы 800-ҩык инарзынаԥшуа Иран ауааԥсыра ҭахахьеит. Израильгьы аԥсҭбарақәа рацәоуп. Убри аан Израиль Ливан архәҭақәа аланагалеит, уи адагьы ҳауала аракетақәа рыжәырҵеит. Иазгәаҭатәуп уи зыхҟьаз Ирантәи алидер Али Хаменеи данҭаха ашьоуразы Ливан Израиль иахьалахысыз шакәу. Абасала, исламтәи атәылақәа амҽханакуа иалагеит аконфликт. Убри аан хымш раахыс Абу-Дабинтәи Москва атуристцәа зҭатәаз раԥхьатәи аҳаирплан тәеит, иара убасгьы Дубаинтәи ареисқәа русура хацыркын. Иҳәатәуп, аконфликт иалагеижьҭеи 13 000 инареиҳаны ареисқәа шаанкылаз. Ауаажәларратә палата имҩаԥгараны иҟоу афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿнакаауа аицәажәарақәа атемақәа ируакхеит аполитикатә система ареформа азура. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысыз астолгьежь еиднакылеит атәыла анапхгара ахаҭарнакцәа, жәлар реизара адепутатцәа, аҵарауаа, аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа уҳәа. Ауаажәларратә палата алахәыла Ҭамаз Қьецба игәаанагарала, Аԥсны аҳәынҭқарра азинтә механизм аԥсахрақәа алагалара хымԥадатәиуп. Иара иазгәеиҭеит ауаажәларратә палата ишазнархиаз ахатәы реформа. Уи излаҳәо ала, Аԥсны аиҳабыра аилазаара шьақәырӷәӷәазароуп апарламент аҿы. Уи адагьы атәыла ахада алшара иҭара, адепутатцәа рзинмчқәа заанаҵы аанкылара, алхратә система амажоритартә системахь аԥсахра. Жәлар реизара адепутат Дауҭ Хәытаба адепутатцәа русура ахаҭабзиара еиӷьхароуп ҳәа азиԥхьаӡоит. Адепутатрахь акандидатцәа иреиҳаӡоу аҵарадырра рымазароуп ҳәа ариашарақәа шаларгалаз ргәалаиршәеит иара. Ауаажәларратә палата имҩаԥнаго аусура алҵшәақәа ӡыргахоит 72 рзы ауаажәларра злархәны имҩаԥгахо афорум аҿы. Аԥсны иҳадаҳкыло азакәанқәа зегьы аԥсуа жәлар ирыхәозароуп ҳәа азгәеиҭеит аицәажәара иалахәыз ауаажәларратә усзуҩ Баҭал Табаҟәуа. Алхра аганахьала аԥсуаа ирдыруазароуп ауаҩы даналырхуа, иалырхуа дызусҭоу. Апартиа ҳәа ахьӡ ахы иаҭан уаҵәҟьа иалало дузымдыруа, апартиа зԥарала ишьақәгылоу узымдыруа, зҵаарақәак узымдыруа уҩыза ҳара иҳахәаӡом. Уи адепутатцәа аӡә ҳара даҳҭахуп, даҳҭахӡам ҳәа ус акәӡам, сара исҭаху акәӡам, ажәлар далахәуп, дырҭаху, дырҭахым. Уи шьоукы, нас, ус рҳәоит, ани ириҭеит, ари, уи ириҭо, ирымихуа ажәлар дара ирдыруеит. Аха дырҭахымзар, далырхӡом. Са дысҭахуп ҳәа акәӡам, ажәлар ирҭаху далырхроуп. Убри ҳара иҳамоуп, иахьа ҳажәлар ирымоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, ирҭаху рҿахәы зҳәо. Ари, ишԥашәасҳәари, ажәлар рыгәҭыха иҳәозар, ианаарҭаху иара иҿы инеироуп, ианаарҭаху иара дара рҿы днеироуп, ирҭаху аус ирыӡбуа ҳа ҳхәыҷуп, ара 200 нызқьҩык ауп иҟоу, иқәынхо. Ирарҳәозароуп, ирхьаа идыруазароуп, далызхуа зегьы-зегьы. Актәи ашәышықәса инаркны аԥшьбатәи ашәышықәса аҟынӡа артефакт ҿыцқәа ааԥшит Аҟәатәи аԥшаҳәаҿы. Акаҳуажәырҭа «Пингвин» инаркны Аҟәатәи абааш аҟынӡа азеиҭашьақәыргылара иалагаз аԥшаҳәа лыԥшаах ҭыԥхеит археологцәа рзы. Аԥшаарақәа рымҩаԥысшьа, археологцәа рыгәҭакқәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аҟәатәи абааш иаҵанакуа амшын аԥшаҳәа амаӡа ҭаҵәахны иҟан акыр шәышықәса. Аҭоурых згәылаҵәахыз аԥшаҳәа ҳанысуан ари аамҭа зегьы. Шамахамзар, акатран аҵаҟа алыԥшаах ыҵоуп ҳәа иазхәыцуаз маҷын. Амшын аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишырҿыз ауп ишааԥшыз актәи ашәышықәса инаркны аԥшьбатәи ашәышықәса аҟынӡа ҳиера иаҵанакуа Римтәи ахыхьчаратә баашқәа. Археологиатә ԥшаарақәа рхы рыладырхәыр рылшоит изҭаху зегьы. Уи азы араҟа напы рацәа аҭахуп, избанзар аамҭа маҷны иаанхоит. Хыхь иааҭхьоу ахыхьчаратә бааш ахыцәқәа аҟынтәи анышә ықәырхуеит. Ирыӷьӷьоит анаҩс иамырхыз анышә маҷ ганы ауедра иҭарыԥсоит. Уи нахыс наҟ араӡага иқәрыԥсоит, иҟалап уаҟа артефактқәа аԥшаара алыршахаргьы. Аргыларатә керамика хкы рацәала, акҿаҩратә керамика маҷымкәа, аԥара аҿырпы уҳәа аҭыԥан иԥшаау археологиатә ԥшаарақәа рацәоуп. Урҭ арыцқьарақәа ирхыжьны, уаҩҵас иҭҵааны амузеиқәа рахь еихыршоит. Исҳәар сҭахуп, ара Алик Николаи-иԥа Габелиа иоуп напхгара зҭо ари аусурақәа, ҳара археологцәа зегьы ҳамч еибыҭаны аусура ҳаҿуп. Ихадароу аҵакы аҵоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара ари абаа, избанзар ара Аҟәа, нас, иара абаақәа, антика иахаану абаақәа, ус иубарҭан иахьыҟоу аҭыԥқәа ыҟаӡам уҳәар ҟалоит, избанзар амшын аҵаҟа иҟоуп, мамзаргьы адгьыл аҵаҟа иҟоуп арҭ, ахырӷәӷәарҭақәа роуп сызшьҭоу. Егьыс, иара нас анхарҭатә ргыларақәа иара Аҟәатәи абаа аҩныҵҟагьы иҟоуп антика иахаану, аха абри афортификациа ҳәа ҳазшьҭоу, уи абра иааԥшит ибзианы, убри азыҳәаны даараӡа аинтерес аҵоуп. Абри аҭыԥ аҟны, нас, ауаа еиҳарак ахьеилагылоу иубар ҟалоит, иара антикатә абаақәа хԥа рыдагьы аԥшьбатәи абри абаагьы ыҟоуп. Иара аҭырқәцәа аныҟаз апериод ҳәа иашьҭоуп, аха нас Аҟәатәи абаа иара ахаҭа 18-тәи ашәышықәса иаҵанакуа убригьы абра иҟоуп. Милана Шамԥҳа дҭоурыхҭҵааҩуп, лнапы ҟьашьыр ҳәа дшәаӡом. Анапҭарԥақәа лымӷаҵаны иаатыз абааш ахаҿра ылылхуеит. Дгәыӷуеит акы лԥыхьашәап ҳәа. Иахьа раԥхьатәи мшуп, уи аԥхьаҟа исылымшаӡеит, исымааӡеит. Аха иахьа даара ус ҳаџьабаа ҳҳәоит, абра ҳаҟоуп, ашьыжь инаркны. Акры быԥшаахьоума? Мап, ҳа ҳазҿу уажәы, сара ишыжәбо ала, аҭӡоуп. Ари уажәы ҳрыцқьоит, аҭӡы аҩныҵҟа ус аԥшаахқәа рацәаӡам. Иара апроцесс шԥамҩаԥысуеи маҷк? Даара иманшәалоуп, избанзар иахьагьы аҳауа бзиоуп, аԥша ҿаӡам, хьҭаӡам, амрагьы ыҟаӡам, даара ибзианы аус ҳауеит иахьа. Макьана азыҳәан абыржәы нас ашьҭахь ижәбоит, абыржәы иара даҿуп, анышә уа инаҳгоит, зегьы уа икаҳԥсоит, нас дара икылырхуеит, игәарҭоит, иҵегь акралазар алшоит, нас анаҩсан арантәигьы иқәганы икарыжьуеит. Археологиа даара бзиа избоит, ацхрақәа, нас ари раԥхьатәи акәӡам схы ахаласырхәуа, анхәа ацхрақәа анымҩаԥысуа аԥхын уаагьы схаласырхәуеит еснагь. Сцәаныррақәа даара ирацәоуп, ари сара сзыҳәан даара акраҵанакуеит, ацхрақәа, нас ари сыԥсҭазаараҿы ҵак дуӡӡа рымоуп, еснагь гәаҳәара дула саауеит, ароума, даҽаџьароума Аԥсны анҭыҵ, даара сгәы иахәоит. Еиуеиԥшым ацәаныррақәа снаҭоит, уи жәала мацара иузыҳәаӡом, иудыруазароуп. Ишахәҭоу еиԥш, археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгаразы еилкаау усуп мызкы мацара шазымхо. Убри аҟнытә амшын аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшахо аамҭа аҟынӡа археологцәа русура изалгаӡом. Убри азы дара ажәалагала рымоуп. Иԥшааз Римтәи ахыхьчаратә башқәа анышә ақәмырԥсакәа, ауаа рыбла иабаларц азы. Аҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟоу еиԥш, асаркьа аҵаҟа иҟаҵаны, асаркьала иубо, ус хыхьла уныҟәо, нас аԥшаҳәагьы иаԥырхагамхакәа, иара абаагьы иаԥырхагамхакәа, убас ауаа игәарҭаратә убри аҩыза авариантқәа ҳрызхәыцуеит, аха нас афинанстә цхыраагӡа шыҟало, убригьы аҵакы ду амоуп. Амш аныҟоу мацара ауп аҭыԥан археологиатә ԥшаарақәа анымҩаԥысуа. Аԥшаарақәа рхы рыладырхәуеит аҭыԥантәи ауаа реиԥш Урыстәылантәи иааны иҟоу аԥшьаҩцәагьы. Светлана Луканиук Белгородынтәи дааит. Лгәы аладууп абас еиԥш иҟоу аҭоурых лнапы ахьахысыз. Увидела я давно в соцсетях о том, что здесь идут раскопки, начинается работа. Приехав в отпуск, я не могла оставить такое без внимания, поэтому второй день принимаю участие. Позавчера был первый день, вчера была непогода, сегодня вот увидела, что ребята пришли, и прибежала. Что-нибудь уже успели найти? Да, я нашла сегодня фрагмент кувшина, я гвоздь нашла старинный какой-то там, не плоский. И что ещё я нашла? И кусочек кости. Сегодня ваш день. Да, сегодня мой день. Поэтому вот. А вы по профессии вообще кто? Юрист. Совершенно не смежная профессия, но интересно, довольно-таки интересная. Поэтому археологи все сюда. Аҭыԥан археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥысуан 70 шықәса раԥхьагьы, аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раан, аха аамҭа азымхара иахҟьаны аԥшаарақәа хдыркәшар акәхеит. Иахьазы уи аҩыза алшара еиҭаҟоуп. Аусурақәа ирылагоит ашьыжь асааҭ 10 инаркны 16-нӡа. Алшара ыҟоуп агәаҳәара змоу зегьы археологцәа ирыдгыланы аусура. Актәи ашәышықәса инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа ҳиара иаҵанакуа артефактқәа рыхькьысра, рызхәыцра. Нала Чхинџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мызкы инарзынаԥшуа иҵуеит ҳтәылаҿы алашара ԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргыларазы аусурақәа хацыркуижьҭеи. Иалагеит ҳаҳҭнықалақь ала, аҳабла ҿыц аҩнеихагыла дуқәа рҿы аԥсахра иаҿуп. Иахьазы 12 ҩны рҿы иқәыргыланы иалгахьеит, иааидкылан Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп 200 ҩнеихагыла инареиҳаны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амшын Еиқәа афымцамч Ҭаҭарсҭантәи аԥхьара зырҭаз алашара ԥхьаӡагақәа ҭзышьуа анаҩс иқәзыргыло акомпаниа Смарт Енерго ахаҭарнакцәа русура еилашуеит. Зегьы ҭакԥхықәрала иазнеиуеит ацәаҳәақәа рышьҭаҵара, алашара ԥхьаӡагақәа ахьықәдыргыло аҭыԥқәа азгәаҭара уҳәа. Ас еиԥш иҟоу мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа ҳреспубликаҿы амҩаԥгара зыда ԥсыхәа амамкәа иҟаз усын. Иахьазы ҳтәылаҿы иааидкыланы ирыԥсахран иҟоуп 60 нызқь инарзынаԥшуа алашара ԥхьаӡагақәа, урҭ рахьтә 22 нызқь инареиҳаны аҩнеихагыла дуқәа рҿы ауп. Аусура хәҭа-хәҭала еиҿкаауп, актәи Аҟәа ақалақь аҿы ихдыркәшараны иҟоуп, анаҩс Гагра ақалақь ахь ииасырц ргәы иҭоуп. 12 ҩны хҳаркәшахьеит, афымцаԥхьаӡагақәа ақәыргыланы, ацәаҳәақәа зегьы ԥсахны, иара атрансформатор аҟынтә иааиуа ацәаҳәагьы иахьаҭахыз, иахьыуашәшәыраз убырҭгьы зегьы ԥсахны ҳалгахьеит. 679 афымцаԥхьаӡага ақәыргылоуп. Урыстәылантәи иааны иҟоу ҳколлегацәа иахьатәи аамҭа азыҳәаны 39-ҩык ауаа аус руеит, иҵегьгьы абыржәы абри амчыбжь иҭагӡаны 23-ҩык ауаа ҳзаараны иҟоуп. Уажәы нас аҳабла ҿыц аҿы аусура ҳаҿуп. Араҟа 57 ҩны ҳамоуп, иахьықәҳаргылараны ҳахьыҟоу афымцаԥхьаӡагақәа. Уажәы бжьы-ҩнык аусура хацыркуп, егьырҭ 12 ҳахьалгахьоу аламҵаӡакәа. Аусурақәа аплан инақәыршәаны ацара иаҿуп. Иҳәатәуп, ауааԥсыра алашара ԥхьаӡагақәа иахьырзырыԥсахуа ибзианы ишрыдыркылаз, ирҳәоит уи ушеиҿнакаауа. Иаҭахуп, ишԥаҭахым, ана асчиотчик анақәгыло, ишатәу удыруеит, ну, иақәнаго удыруеит, иманшәалоуп. Насгьы лассы-лассы аԥара ушәоит, ауалгьы еизаӡом, иаҭахуп, ибзиоуп. Ибзиангьы аус руеит аҷкәынцәа. Даур Ԥиԥиа иазгәеиҭоит, иарбан ҳәынҭқарразаалак аҿы алашараԥхьаӡагақәа рыԥсахра зуалу ауааԥсыра шракәу, аха ҳара ҳтәыла анапхгара аӡбамҭа рыдыркылеит, аҳәынҭқарра ахарџьала иҟаҵазарц. Абраҟа иазгәаҭатәуп уи азы 700 миллион мааҭ аԥара шазоужьыз, иаанхаз ахәҭа Амшын Еиқәафымцамч абиуџьет ала ишынагӡахо. Аҳәынҭқарра аганахьала 700 миллионк азоужьуп абри аусмҩаԥгатәқәа, уи адагьы егьырҭ иаанханы иҟоу аԥарақәа ҳара Черноморэнерго ҳхахьы иганы, убри 7 шықәса ирҭагӡаны, хәыҷы-хәыҷла ихаҳшәаауеит убри аԥара. Абасала, ашықәс нҵәаанӡа ҳреспублика ахи аҵыхәеи зехьынџьара алашараԥхьаӡагақәа ықәыргыланы иалгараны иҟоуп, уи алагьы ҳхы иаҳархәо атауар ахәԥса хаҳшәаалоит, иара ҳаиҷаҳауа аҟынӡа инеилоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәкыра 3 рзы асааҭ 14 шыҟаз, Шәача адгьылҵысра ҟалеит, уи амчхара 4-бжаки рҟынӡа иҟан. Адгьылҵысра маҷк Аԥсны анырра анаҭеит. Ас еиԥш иԥсыҽу адгьылҵысрақәа, нас анырра ҳанаҭоит хԥеи хәбеи реиҳазар амагнитуда, ара иҟан ԥшьбеи ԥшьбеи, хыхь ишысҳәаз еиԥш, убри азы Аԥсныгьы нас ҭыԥқәак рҿы, еиҳараӡак араион ҿыц инхо аҩнеихагылақәа идуу рҿы ауааԥсыра инхо анырра рынаҭеит. Убри азы, нас, ҳәара аҭахума, ари иҿыцу цәырҵраӡам, ижәдыруеит, Аԥсныгьы аҵанакуеит адгьылҵысрақәа ртәы ҳалацәажәозар азҵаара, избан акәзар, ашьхақәа ҿоуп, урҭ реизҳара иахҟьаны иҟалоит ас еиԥш адгьылҵысрақәа, иара Краснодар атәылаҿ иаҵанакуа ақалақьқәагьы иналагны. Аха ганкахьала ас еиԥш иҟоу иԥсыҽу адгьылҵысрақәа уи бзиоуп, избан акәзар, абри ахылҩа-ԥсылҩа иара иагәылаҽны иҟаӡам. Ас маҷ-маҷ нас иҟалар, уаҩы иԥырхагамхо, иаргьы иаҳа иԥсыҽхоит. Ианыҟамло шықәсыла ирацәаны уи ашәарҭара зҵо адгьылҵысра цәаҳәа хылҿиаауеит, ижәдыруеит. Убри азы, нас, ари ганкахьала ибзиоуп. Аԥхьаҟа иҟалома ҳәа азҵаара сышәҭозар, ҳазыԥшуп адгьылҵысрақәа. Еиҳараӡак уи иахьаабо, нас, иахьа аспециалистцәа ишырҳәо ала, иааиларсны аҳәарагьы цәгьоуп, аха аҳауатә ҭагылазаашьеи иара амра шәахәақәеи абас еиҿыбааны ҳалацәажәозар, еиҳараӡак абри аԥхын мзақәа рзы, ҭагалан мза азы иҟалар алшоит. 300 тонна инеиҳаны амимоза Аԥсоутәи аҳәаа иахыргеит жәабранмза инаркны. Ашәҭқәа Аԥснынтәи аҳәаа иахыргалоит хәажәкырамза аҽеиҩшамҭанӡа. Амимоза аҭиразы арегионқәа зегь рахь инагахоит. Аԥснытәи аихамҩа хәышықәса рыла абиуџьети абиуџьет нҭыҵтәи афонди ирыланагало аԥара ҩбеи бжаки рыла еизҳаит. Уи зыдҳәалоу ахашәала иахьацлаз ауп. 2021 шықәсазы иааизакны ишәаз 31 миллион мааҭ ыҟазҭгьы, 2025 шықәсазы уи 78 миллион мааҭ инацны еизҳаит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥснытәи аихамҩа. Алиас Аҩӡба аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рфырхаҵарақәа ргәаларшәара аиқәырхараҿы илагалаз аноминациаҿы аиааира игеит. Иара иазгәеиҭеит, иԥсҭазаараҿы акыр илшазар, ижәлар ишрыбзоуроу. Насгьы иоуз аҳамҭа ижәлари милаҭ рацәала еиларсу Аԥсны жәлари ишырзикыз. Нестор Лакоба имузеи аҿы аекспозициа ҿыц аартразы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Акультура аминистр Даур Ақаҩба амузеиқәа рпроектқәа ахырхарҭала аекспертцәа Александр Старовойтови Вероника Перченкои дырԥылеит. Уаҟа ирылацәажәеит ацәыргақәҵа аиҿкаашьа, атехникала аиқәыршәара уҳәа ирызку азҵаарақәа. Аиԥылара далахәын аминистр ихаҭыԥуаҩ Динара Смырԥҳа. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкыра 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭалақәа леиуеит ашьха ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа ақәабаа-сабаа, асы. Ҽынла 3-8, уахынла 1-6 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.